Сывлӑх сунатӑп, ачасем! Сывлӑх сунатӑп, Илемпи! Салам, салам пурне те! Иртнӗ уроксенче вӗреннӗ сӑмахсене аса илер-ха. Ребята, давайте вспомним наш прошлый урок. Тӑхӑнать те тӑхӑнать кӗпесем ҫине-ҫине хӗрик хут та купалать, купӑста чиперленет. Мечӗк хӗрлӗ, пит хитре, тытта симӗс ҫаккинчен вырӑн пар тӳрелкере ку чипер редис иккен. Хӗрлӗ хӗр хура пӳртре Симӗс ҫуҫӗ ирӗкре, турт каштак ҫӗҫҫи витрен кама тытан? Кишӗре! Йывӑҫҫи питӗ лутра, улмисем вара шултра. Симӗс те халь хӗп-хӗрлех, кам пӗлмест помидора? Апельсин сутаҫҫӗ пирӗн лавккара, туянма пыраҫҫӗ пӗтӗм тавраран. Туянсан аннеҫӗм йӑмӑкӑм валли апельсин ҫиесшӗн пирӗн Натали. Халӗ вара тискер чӗрчунсемпе паллашӑпӑр. А сейчас мы с вами познакомимся с дикими животными. Тимлӗ пулӑр, будьте внимательны. Илемпи, ку мӗн? Ку мулкач. Мулкач мӗн тӗслӗ? Ҫулла мулкач сӑрӑ тӗслӗ, хӗлле вара шурӑ. Мулкач мӗн юратать? Мулкач кишӗр юратать. Это заяц. Летом он серого, а зимой белого цвета. Заяц любит морковь. Кала-ха, Илемпи, ку мӗн? Ку тилӗ. Тилӗ мӗн тӗслӗ? Тилӗ хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ. Тилӗ мӗн юратать? Тилӗ шӑши юратать. Это лиса. Она оранжевого цвета. Лиса любит мышь. Кала-ха, Илемпи, ку мӗн? Ку упа. Упа мӗн тӗслӗ, Илемпи? Упа хӑмӑр тӗслӗ. Упа мӗн юратать? Упа ҫырла юратать. Это медведь. Он коричневого цвета. Он любит ягоды. Ку вара мӗн, Илемпи? Ку пакша. Пакша мӗн тӗслӗ? Пакша хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ. Пакша мӗн юратать? Пакша мӑйӑр юратать. Это белка. Она оранжевого цвета. Она любит орехи. Илемпи, ку мӗн? Ку кашкӑр. Кашкӑр мӗн тӗслӗ? Кашкӑр сӑрӑ тӗслӗ. Кашкӑр мӗн юратать? Кашкӑр какай юратать. Это волк. Он серого цвета. Волк любит мясо. Маттур, Илемпи! Маттур, ачасем! Ачасем, эсир пирӗн уроксене пӑхнӑ май чӑвашла калаҫма вӗренетӗр. Чӗлхе вӗренмелли ытти майсем те пур. Калӑпӑр, курссем урлӑ. Ку май пирки тепӗр сюжетра каласа парӑпӑр. Телевизор умне хӑвӑр аҫӑр-аннӗре, пиччӗр-аппӑра та чӗнме пултаратӑр. Ребята, вы уже поняли, что можно учить язык через телеуроки, а есть и другие методы. Например, можно ходить на курсы. Об этом в нашем сюжете можете посмотреть его вместе с родителями и старшими братьями и сестрами. Ольга Мясникован ашшӗ-амӑшӗ чӑваш, анчах хулари чылай ҫемьери пекех пӗр-пӗринпе вырӑсла калаҫнӑ вӗсем. Ольга халӗ ӳссе ҫитсен хӑйӗн тӑван чӗлхине вӗренме тӗллев лартнӑ. Ҫакна валли вӑл пайӑр уроксем суйласа илнӗ. Ольга Шарипова вӗрентекенпе эрнене икӗ хут тӗл пулать вӑл. Шӑпчӑк сассипе вӑрман вӑранса юрӑ уй тӑрӑх каять янраса. Халӗ икӗ ача амӑшӗ хӑйӗн ывӑл-хӗрӗпе пӗрле каҫсерен урок тума ларать. Чӑвашла пӗлни ытти ҫынсене ӑнланма, тавракурӑма анлӑлатма пулӑшӗ тет вӑл. Манӑн кӗнеке пур, манӑн чечек пур, манӑн ачасем пур. Ольга Шарипова патне чӑваш чӗлхине вӗренме вӑтамран ултӑ-ҫичӗ ҫын ҫӳрет. Пурте вӗсем пайӑр уроксене суйласа илнӗ. Урӑхла каласан, ушкӑнпа мар, вӗрентекенпе куҫа-куҫӑн пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Халӗ пӗлӳ илекенсенчен пурте аслӑ ҫулти ҫынсем. Вӗсенчен пӗри вырӑс, тепри испан ҫынни. Ыттисем тӑван чӗлхине пӗлмен чӑвашсем. Шкулта пӗчӗк ачасене хӗсӗрлесе вӗрентес килмен ман, вӗренес кӑмӑл-туйӑмлӑ ҫынсене вӗрентес килнӗ. Ҫавӑнпа та мана аслисемпе пӗчӗккисенчен ӗҫлеме ҫӑмӑлрах, мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсем вӗренесшӗн, вӗсем итлеҫҫӗ, вӗсем мӗн каланине веҫех тӑваҫҫӗ тата вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ пӗлме. Паян эпир сирӗнпе вара, ачасем, аса илӳ вырӑнне мулкач ҫинчен сӑвӑ вӗренӗпӗр. Сегодня мы с вами вместо повторения выучим стихотворение про зайца. Тимлӗ пулӑр, будьте внимательны. Мулкач ҫиет купӑста, ик хӑлхине вылятса. Ак ҫапла, Ак ҫапла ик хӑлхине вылятса. Ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатпӑр. На этом мы с вами прощаемся. Чипер юлӑр, сывӑ пулӑр, ачасем! Сывӑ пулӑр, туссем!